Bismillahirrahmanirrahim. Nos chers étudiants, futurs pharmaciens et futures pharmaciennes, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va entamer le deuxième cours de biophysique intitulé Solutions et modes d'expression des concentrations. Le cours هذا راح نقسموه en deux vidéos. La première vidéo راح نحكيو فيها على les solutions neutres معناتها المحاليل المعتدلة. Et la deuxième vidéo اللي مور هادية راح نحكيو فيها ان شاء الله على لي سوليسيون الكتروليتيك ولا المحاليل الشارديه. بسم الله على بركه الله. الحاجه الاولى اللي نبداو بها لا ديفينيسيون دون سوليسيون. قال لك لا سوليسيون سي ان ميلانج هوموجين، هو مزيج متجانس ليكيد او سوليد. لا سوليسيون تقدر تكون ليكيد تقدر تكون سوليد اوسي. طري بيان. دوكا نشوفوا وشنو هما المكونات تاع هاد لا سوليسيون ولا المكونات تاع المحلول. صح، المكون الاول هو لو سولوتي. وشنو هو لو سولوتي؟ هو لو كور ديسو، هو الجسم المذاب، هو الجسم اللي راح ندوبوه في المحلول تاعنا. دوزيام المكون الثاني هو لو سولفون. لو سولفون سي لو كور دي سولفون ولا الجسم المذيب. هكذا دونك une solution est constituée de deux constituants solutés et le solvant. La solution محلول est égal solvant plus soluté. هنا واش قال لك؟ قال لك en général le solvant est annexé par rapport au soluté. لوجيك، لازم الجسم المذيب يكون اكثر من الجسم المذاب باش نقدروا نتحصلوا على محلول pour qu'on peut avoir une solution. Très bien. نديو des exemples على des solutions. La première solution, la solution aqueuse de NaCl, chlorure de sodium, chlorate de sodium. Le solvant c'est l'eau et le soluté c'est le NaCl, le chlorure de sodium. Deuxième exemple, une solution alcoolique. Il faut faire attention. Pour la solution alcoolique, le solvant toujours l'alcool, mais il Par contre, le soluté اللي خيرناه هو الماء سي لو. troisième exemple, solution solide تاع NaCl plus caviar, chlorure de sodium plus bromure de potassium. Très bien. هنا قال لك سي لو سولفون اي لو كيكون الجسم المذيب تاعنا هو الماء، سي لو سولفون اي لو لا سوليسيون ايت الوغ ديت اكوز، المحلول تاعنا يكون مائي. Et si le solvant est l'alcool, la solution est alors dite alcoolique. Et là, quand le جسم المذيب تاعنا هو l'alcool, la solution تكون كحولية alcoolique. نبداو دوكا نحكيو على لي لوا تاع لي سوليسيون نوتر. لي سوليسيون نوتر ولا نسميوهم اوسي لي سوليسيون نون الكتروليتيك. لي سوليسيون نون الكتروليتيك. وشنو معناتها نون الكتروليتيك؟ سيتادير il n'y a pas de charge électrique. هاد المحاليل هي محاليل معتدلة. اللوا الأولى اللي راح نشوفوها سي لا فراكسيون موليكولار ولا الكسر الجزيئي. هنا قال لك سي اون ان اللي هو لو نومبر دو مول دو سولوتي تاع الجسم المذاب، et ان زيرو سي لو نومبر دو موليكول دو سولفون. لا فراكسيون موليكولار تاع لا سولوتي كيفاش تكون؟ تكون ان nombre de molécules de soluté à la N1 toujours plus N0. N0 est le nombre de molécules de solvant. F2 la fraction moléculaire de solvant, tu sais, le nombre de molécules de solvant à le nombre de molécules de solvant toujours plus le nombre de molécules de soluté. قالنا كي نجمعوا F1 plus F2 هذا الناتج يعطينا واحد. هنا لوجيك، شوفوا باللي هنايا في المقام عندنا نفس المقام في لا فراكسيون موليكولار دو سوليتي وفي لا فراكسيون موليكولار دو سولفون، وكي نجمعوا هنايا لهذا البسط مع هذا البسط تعطينا ان 1 بلس ان 0، كي نختزلهم يعطينا واحد. دونك ماتيماتيكمون هاد لا فورمول الي لوجيك. هنا برك كي نجو نحلو لا فراكسيون موليكولار دو سولفون، ان زيرو شنو هو سي زيرو فوا في توتال. في توتال هو الفوليوم تاع كامل لا سوليسيون، و ان شنو هو سي ان فوا في توتال، وهنا كيف سي زيرو
ان زيرو سي سي زيرو فوا في توتال. نقدروا نرمزوا لسي زيرو ب ام، ام زيرو على ام ان بلس ام زيرو. عبالي راكم تقولوا شنو هذا غران تام، نقول لكم ما تقلقوش دوك نشوفوه في لا بلونش، ماشي هذه لا بلونش مي لا بلونش اللي موراها، في هذه لا بلونش راح نشوفوا وشنو هو غران تام. لا دوزيام لوا سي لا كونسونطراسيون بونديرال ولا التركيز الكتلي. وشنو هي لا كونسونطراسيون بونديرال؟ سي لو رابور دو لا ماس دو سوليتي au volume de la solution. La concentration pondérale, bon, les lois هادوما اكتبوهم في ورقه ويتحفظوا هادو بيسك في لي زيكزارسيس كامل راح نخدموا بهم. Très bien. La concentration pondérale, c'est le rapport de la masse de soluté à le volume de la solution. Un exemple, à la concentration pondérale, une solution de glucose à 2 grammes par litre, c'est-à-dire 1 litre. C'est la solution qui contient 2 grammes de soluté de glucose. Donc 1 litre, c'est le volume de la solution et 2 grammes, c'est la masse de soluté. هذا برك لو بروتوكول اللي خدمنا به هاد لا سوليسيون. on a pesé la masse de la soluté 2 grammes, après حطيناها في la fiole jaugée مع avec un peu d'eau distillée. On a agité la solution. Après, on a complété avec de l'eau distillée jusqu'à le trait de jauge. هكذا هذا البروتوكول مازال تزيدوا تشوفوه ان شاء الله في لي تي بي. La troisième loi, c'est la concentration molaire اللي هو التركيز المولي. التركيز المولي ودوك نشوفوا شنو هو grand thème اللي حكيت لكم عليه من قبل. La concentration molaire, c'est le nombre de moles de soluté, الاسم المذاب, pour un volume de solution. Généralement, le volume de solution يكون 1 litre, puisque في les lois تاعنا نقولوا mol par litre. Directement est égal à 1 litre. هاي لك لا لوا تاعكم اكتبوها. La concentration molaire est égale au nombre de moles de soluté على le volume de la solution. Le volume de la solution. Exemple, la concentration molaire, si on dissout 2 moles de glucose dont le poids moléculaire ou la masse molaire تاع le glucose. Le glucose, la formule تاعو هي C6H12O6 est égale à 180 grammes par mol. هنايا c'est la masse molaire تاعو c'est 12 grammes par mol. H, la masse molaire تاعو c'est 1 gramme par mol. Et l'oxygène, la masse molaire تاعو c'est 16 grammes par mol. L'ensemble تاع كامل هاد la molécule c'est 180 grammes par mol. Il nous faut alors prendre 2 fois 180. هذه منين جبناها؟ من هاد لا لوا. لو نومبر دو مول واش يساوي لا ماس على لا ماس مولار. دونك كي نجو نحوسو على لا ماس واش نقولوا؟ هي لو نومبر دو مول فوا لا ماس مولار. هاوليك 2 مول فوا 180 غرام بار مول. هذه الريزلتا اللي عطاتهم لنا سي 360 غرام دون 1 لتر. هذه كامل هي لا كونسونطراسيون تاعنا. دونك اون alors une solution à 2 moles par litre كي وزننا 360 غرام حطيناها في 1 لتر. هذه كامل عطات لنا كونسونطراسيون تاع 2 مول بار لتر. هاي لك سي 1 est égal à 2 مول بار لتر. مول بار لتر نقدروا نرمزوا لها بغران تام اللي شفناها من قبل. دونك لا كونسونطراسيون مولار est égal à la molarité. est égal à la molarité. نسموها la concentration molaire ولا نسموها la molarité, c'est la même chose. فهمنا؟ مول بار لتر نرمزوا لها بغران تام. la concentration molaire نسموها la molarité. la molarité ما نخلطوش بيسك مازال حنزيدو نشوفوا la molalité. طري بيان. نشوفوا دوكا la concentration molale. ماشي la concentration molaire. la concentration molale اللي هي la molalité. La molalité elle est représentée par le nombre de moles de soluté par kilogramme de solvant dans la solution. هنايا un nombre de moles de soluté على m la masse de solvant. Exemple عليها قال لك s'il a fallu pour obtenir 1 litre de solution utiliser 1020 grammes d'eau ou là
1,002 kilogramme, pardon, pour dissoudre 90 grammes de glucose. هنا la molalité كيفاش نتحصلوا عليها؟ La concentration molale, liée à la molalité, est égale 80 sur 90 sur 180 اللي هي le nombre de moles, la masse قسمناها على la masse molaire على la masse de solvant اللي هي 1,02 kg. هذا واش مدلنا عطاتنا 0,49 مول بار كيلوغرام اللي هي لا مولاليتي تاعنا مول بار كيلوغرام. هنا رانا نكسبليكيو هذا الريزولتا بالسيستم ام كي اس ا بيسك اون بارل دو كيلوغرام. لا كونسونطراسيون بونديرال من هذا ليكزومبل لا كونسونطراسيون بونديرال واش تساوي 80 غرام بار لتر ياك لا ماس دو سوليوتي على لا ماس على لو فوليوم دو لا سوليوشن. وهنا لا مولاريتي ماشي لا مولاليتي est égal à 90 grammes sur 180 مول بار لتر. دونك هذه كامل واش تمدنا 0.5 غران تام ولا مول بار لتر. علاش لا مولاريتي واش قلنا تساوي le nombre de moles de solution على le volume de solution. هنا le volume de solution هو 1 لتر ولا لا ماس كنقسموها على لا ماس مولار هي هذه 90 على 180. طري بيان. شوفوا دوكا لا ماس فوليوميك. لا ماس فوليوميك ولا الكتله الحجميه قال لك سي اون كونستانت ا تمبيراتور دوني تما نحسبوها في درجه حراره معينه et qui représente le rapport de la masse de la solution à son volume. Le rapport de la masse de la solution à le volume de la solution. Maintenant, il ne faut pas confondre entre la masse volumique ou la concentration pondérale. Il ne faut pas confondre. Maintenant, la concentration pondérale, c'est la masse de soluté à le volume de solution. Mais par contre, la concentration pondérale, c'est la masse de solution, à le volume de solution. Je vais donner un exemple pour une solution quelconque de NaCl, chlore de sodium ou du glucose, etc. Si on prend 2 ml de cette solution et qu'on obtient à l'aide d'une balance une masse de 2,3 kg. واش دينا عندنا solution تاع NaCl ولا solution تاع glucose دينا منها 2 ملل. هاد 2 ملل وزناها درناها على اون بالونس. لا ماس اللي خرجت لنا سي 2,3 غرام. هذه 2,3 غرام سي لا ماس دو لا سوليسيون او سي لا ماس دو لا سوليسيون اي لو فوليوم اللي ديناه سي 2 ملل. دونك 2,3 غرام على 2 ملل ايكال 1,15 غرام بار ملل. هنا رانا نخدمو بالسيستم سي جي اس بيسك ها سنتيمتر كوب اللي هو مليلتر والغرام. دونك on parle du système CGS. هنا on gardera le même système d'unité pour ρ. إلا خدمنا بالسيستم CGS on garde le système CGS. إلا خدمنا بالسيستم MKSA توجور نبداو به ونكملو به. La sixième loi اللي راح نشوفوها c'est la concentration en partie de solution pour 1 million de parties de solution ولا نسموها PPM. الخلاصه تاع كاع هاد الخلوطه سي بي بي ام. شوفوا على بي بي ام برك. اكزومبل 2 بي بي ام دو بلون. 2 بي بي ام دو بلون signifie que nous avons 2 grammes de plomb pour 10 puissance 6 grammes de solution. عندنا 2 غرامات تاع الرصاص في 10 puissance 6 grammes de solution. في 10 puissance 6 غرام من المحلول تاعنا. كون نوت 10 puissance 6 هي 1 مليون ياك وني داكور. كون نوت 2 غرام sur 10 puissance 6 غرام. هذه كامل نسميوها الخلاصة المختصر تاع كامل هذه سي 2 بي بي ام. 2 parties de soluté pour 1 million de parties. 2 ppm c'est aussi 2 kg de plomb pour 10 puissance kg de solution. هنا غرام خدمنا بالغرام في السيستم سي جي اس وهنا خدمنا بالكيلوغرام في السيستم ام كي اس ا. exercice d'application نشوفوا إلا فهمتوا. On a une solution dont la concentration en plomb est 2 mg par litre. عندنا محلول la concentration تاعو c'est 2 mg par litre
exprimer cette concentration en ppm pour les cas suivants. Medlek, ρ est égal à 1,04 g par millilitre. Et la deuxième, ρ, la masse volumique, est égal à 1 g par millilitre. نجيو نشوفوا la solution تاع chaque exemple. Le premier cas, ρ est égal à 1,04 g par millilitre et la concentration de plomb est égale à 2 mg par litre. Donc, on a 2 mg de plomb fâche 1 litre de solution. 2 mg de plomb 1 litre de solution. Soit 2 fois 10 puissance moins 3 grammes. Donc, les 2 mg حولناهم. ولات عندنا 2 fois 10 puissance moins 3 grammes. حولنا المليغرام للغرام de plomb. واش تقابلها هنا في لاماس فوليميك اللي مدها لنا 1,04 غرام نضربوها في 1000 مليلتر بيسك رانا نخدمو في 1 لتر. دونك واش تمدنا 1040 غرام دو سوليسيون. دونك عندنا 2 fois 10 puissance moins 3 غرام دو بلون في شحال؟ في 1040 غرام دو سوليسيون. هذه لا ماس تاع لا سوليسيون وهذه لا ماس تاع لا سوليتي. دونك واش رانا حنا نحوسو على la masse de plomb 10 puissance 6 grammes de solution. Où là, on veut expliquer cette concentration en ppm. X est égal 2 fois 10 puissance moins 3 fois 10 puissance 6, قاعدة ثلاثية, règle de 3. 2 fois 10 puissance moins 3 fois 10 puissance 6 على 1040. Le résultat limité, c'est 1,923 grammes. Soit 1,923 grammes de plomb 10 puissance 6 grammes de solution. Donc, la concentration est واش نقولوا عليها؟ نقولوا عندنا 1,923 ppm. خاطرش في 10 puissance 6 هذه 1 million. 1 million de particules. وهنا 1,923 grammes particules de plomb. Donc, la concentration نexpliqueوها هكذايا. نكتبوا ppm. Deuxième cas, la masse volumique est égale à 1 g par millilitre. La concentration de plomb est 2 mg par litre. نعاودو نديرو واش درنا في le premier exemple. La même chose. هنا عندنا 2 mg de plomb في 1 litre de solution. C'est-à-dire نجيو نحولوها 2 fois 10 puissance moins 3 grammes de plomb. هنايا aussi نحولو la masse volumique تاعنا 1 g في 100 ml parce qu'on parle de 1 litre. واش تعطينا 1000 grammes de solution. نحوسو toujours هنا على x nombre de particules de plomb 10 puissance 6 grammes de solution. 10 puissance 6 grammes de solution. Règle de 3. X est égal 2 fois 10 puissance moins 3 fois 10 puissance 6 على 1000 تعطينا 2 grammes. Donc 2 grammes de plomb fait 10 puissance 6 grammes de solution. نقول عليها 2 ppm. هنا واش قال لك؟ هذه لا لوا شفاو عليها. هذه شفاو عليها. قال لك دونك 1 ppm هو 1 mg par litre seulement lorsque ρ est égal à 1 g par litre. Qui quand ρ est égal à 1 g par litre, la concentration كيما يمدوها لنا بالمليغرام par litre نكسبليكيوها en ppm. فهمنا؟ septième loi, c'est la concentration en pourcentage ou le التركيز النسبي. La loi الأولى, c'est le pourcentage poids sur poids. Alors, ce pourcentage représente le nombre entre la masse du soluté et la masse du solution. كتلة الجسم المذاب على كتلة المحلول على كتلة المحلول كامل. Exemple, si on dit sur 1 g de AgNO3, nitrate d'argent, نترات الفضة. Bon, l'eau, pour obtenir 100 g de solution, nous avons alors واحد كنقسموه على 100 يعطينا 1% pp. 1% pp poids sur poids. Avec la concentration 1 g على 100 g. Une petite remarque هنايا قال garder le même système d'unité pour le soluté et pour la solution. Donc هنا كي تخدم بالغرام راك تخدم بسيستم CGS ولا خدم بالكيلوغرام سيستم MKSA. L'essentiel c'est de garder le même système في la loi تاعك. Deuxième concentration, c'est la concentration pourcentage poids sur volume. Poids sur volume. Ce pourcentage représente le nombre entre la masse de soluté, كتلة الجسم
المذاب et le volume de la solution كتلة المحلول. Exemple, si on dissout 2 grammes de AgNO3, toujours le nitrate d'argent, dans l'eau pour obtenir 100 millilitres. باش تحصلوا على 100 millilitres de solution, nous avons alors concentration ou le pourcentage poids sur volume est égal à 2% P sur V. خلاص زوج كنقسموها على 100 زوج على 100 وشنو هي 2% زوج على 100 2%. هاي سي 2 grammes par 100 millilitres. Gardez le même système d'unité pour le solidité et la solution. هنا millilitre هو centimètre cube donc رانا نخدمو بالسيستم CGS. La loi الأخرى c'est le pourcentage volume sur volume. هذه سهلة. Ce pourcentage représente le rapport entre le volume de solidité et le volume de la solution. ياك الحجم الجسم المذاب على حجم المحلول. Donc exemple هنا si on dit sur 3 millilitres d'alcool ندوبوا l'alcool pur dans l'eau pour obtenir 10 millilitres de solution, nous avons alors قبل ما نحوسوا la loi هاد la solution est-ce que c'est une solution aqueuse ou c'est une solution alcoolique. خمو شويه. C'est une solution aqueuse. علاش الماء هنا راهو اون اكسي 10 millilitres de solution donc كاين 7 millilitres d'eau distillée donc c'est une solution aqueuse. Nous avons alors une concentration de 30% على خاطرش 3 على 10 كنقسمو 3 على 10 تعطينا 0.3 هاي 3 millilitres sur 10 millilitres تعطينا 0.3 donc c'est 30% volume par volume. Toujours garder le même système d'unité pour la solidité et la solution. وصلنا للفان تاع لا فيديو ان شاء الله تكون سهله ومفهومه. هاد لا ديابوزيتيف تلقاوها في لا ديسكريبسيون تقدروا تيليشارجيوها وتقراو منها ديريكتومون. في لا بروشين فيديو ان شاء الله راح نشوفوا لي سوليوشن الكتروليتيك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.